Sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shete or pa ocho or den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Delta 92. Ami Hugh Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shete or pa ocho or na Delta 92.7 FM den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Oyente bon nochi. Danki pa bo sintonia i ku e pas di Señor keda ku kada un di boso. Gilbert Espacia, bon nochi, danki pa bo sintonia. Awe nos programa 141 141, 22 di juli 2021. I mesora nos ta kuminsá ku nos sinku preguntanan. E sinku preguntanan, awe nos ta nos tin otro alineashon. Grafa no t'ei i ta Judeska mes bin yuda awe. Pues tin un kambio den alineashon awe nochi. No opstante, nos ta sigui dal bai pasobra tur kos lo bai bon tòg, den nòmber di Señor. Pues, ken mi ta òf ken nos ta? E sinku preguntanan, ken nos ta? For di unda nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki? Kiko nos a bin hasi? I unda nos ta bai? Sinku pregunta ku nos por hasi uso di nan unda ku nos ta, den kua situashon ku nos ta, pa nos por laga haña e solushon ku nos ta buskando. I e ta konta, e ta e ta realisabel. Hasiele bo ta mira anto e tur kos lo bai na bon. Henry Cornard Conradus bon nochi i pabien tambe di den siman ku basi aña. Pabien i bon dia tambe na bo na bo i hopi bendishon, salú, amor i prosperidat. E dichonan, despues di e sinku preguntanan nos ta usa e dichonan ku tur siman nos ta presentá tambe. I nos ta kuminsá tur biaha ku ohalá. Ohalá. Ohalá nos ta nos tabata kapas pa bini huntu, pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir, nos bienestar i asta nos bibamentu huntu lo ta. Pues, solamente ku union nos por haña e viktoria. Solamente ku union nos por logra tur kos, pasobra ora nos ta uní, nos ta forma e forsa di unidat, di union, i nos por bai dor di tur muraya ku tin, pasobra nos tur ta yuda otro pa nos por logra yega e meta final. I edukashon, nos ta usando edukashon pa esei. Edukashon ta e arma mas importante i mas poderoso pa kambio. Edukashon. Nos mester eduká nos yunan i nos mes. na un forma korekto pa nos por logra e bienestar i porvenir ku nos ta anhelá. I pa kambia nos forma di biba, pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Nos mester kambia nos mentalidat. Nos mester kambia nos pensamentu pa nos por pensa mas amplio, mas profundo ku nos ta pensando awor aki. Pasobra ora nos pensa den e chikí ku nos ta, keriendo ku nos ta chikí, nos ta keda chikí. Pero nos tin ku amplia, nos tin ku habri nos alanan pa en bèrdat nos por logra e porvenir, pa nos por logra e kosnan grandi ku nos ku tur nos a haña pa nos por hasi uso di nan. Pero si nos no por pensa otro, si nos no por kambia nos mentalidat pa nos por pensa otro, anto ora nos ta keda mesun chikí i nos lo no ta e viktor, e viktorioso òf e ganadó ku nos mester ta. Pues, pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa, nos mentalidat, nos mente i nos pensamentu. Pasobra bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio. Atrobe, kambio di nos mentalidat, kambio di nos pensamentu, kambio di nos forma di pensa. I nada no ta kambia si nos no kambia nos forma di pensa. I un pueblo eduká, un pueblo bon informá, un pueblo ku ta habrí pa kambio, ta e forma mas sigur pa promové e direkshon ku ta bai ku nos tin ku bai pa yega. Pues, solamente si nos ta bon eduká, solamente si nos ta bon informá, solamente si nos ta habrí pa kambio, nos por logra tur kos ku tin nos dilanti, òf banda di nos, òf bou di nos, wherever. Anto no por imponé, no por imponé ningun doktrina, ningun sistema riba ningun pais dor di otro pais, pasobra kada pais mester buska su mes direkshon. I no pa laga otro bin imponé òf otro bin bisa bo kiko bo tin ku hasi. Nan por bin ku sugerensia, abo por pidi konseho, Pero esei no ta nifiká ku nan ta disidí pa abo kiko abo tin ku hasi den bo pais. I si nos pais no ta garantisá nos un bon edukashon, un bon salubridat, un bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e obligashon, nos tin e derecho, nos tin e deber pa lanta riba pa drecha e kosnan aki pa logra e bon edukashon, e bon salubridat i di mes e hustisia ku mester konta pa un i tur igualmente. I ora un pueblo lanta, ora un pueblo reakshoná pa su derechi, Pa korigí e kosnan malu ku ta bai ku ta bai e kosnan ku ta bai malu, pa kambia nan den kosnan bon, no tin ningun hende, ningun nashon, nada, nada kapas pa stroba e lantamentu aki. Anto esei ta konta ora nos uni forsa, ora nos bini huntu pa nos tin e mesun direkshon, e mesun opinion, e mesun ideanan pa nos logra. Anto e ora nos ta yega kaminda nos mester yega. Anto e progreso i bienestar ta imposibel sin kambio. I esnan ku no por kambia nan mente, nan mentalidat òf nan forma di pensa lo no por kambia nada nunka hamas. Esei ta dichonan ku nos ta bin kuné tur siman i nos nos por logra si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa e logranan ku nos ke logra, ku nos ke yega n'e. Pues, solamente si nos ke hasi e kambio, solamente si nos ta dispuesto pa hasi e kambionan, nos nos pensamentu, nos mentalidat i nos forma di pensa. Ora nos ta komprometé nos mes pa tur e kosnan envolví, pa tur e kosnan involukrá. ku e loke nos ke yega n'e, anto e ora nos ta logra. Pasobra nada ta imposibel. Tur kos ta posibel i nos por tur kos. Nos por tur kos. Tur kos ta posibel i nada ta imposibel. Anto nos tin ku bisa seka den nòmber di Kristu Hesus, pasobra nos ta un klòmpi di tera. Anto e Spiritu Santu a wòrdu suplá den nos. Anto e Spiritu Santu t'ei pa guia nos, pasobra den kada un di nos mester tin e Spiritu Santu pa guia den amor, den pas i den hustisia igual pa un i tur. Anto t'esei ta loke nos ta papiando riba dje tur siman, e union ku amor, ku pas, ku hustisia ku nos tur tin den nos, mester sali pafó pa otro tambe. No pa nos so, pero pa otro tambe. Anto huntu nos ta duna otro e amor ku nos mester pa nos por logra pa nos tur por logra pa bai dilanti, pa nos tin un bida na drechi, pa nos no keda desampará, pa nos no keda pober, pasobra nos por tur kos i tur kos nos por haña, pa nos por usa, pa nos por funshoná den e loke tin pa logra e porvenir, e bienestar ku nos tur ta anhelá. Awe atrobe nos ta na Delta. Nos ta na Delta 92.7 FM i simultaneamente ku 527 83 56. 527 83 56. Awe e no ta koriendo abou, pero nos sa, nos sa esei ku ta na Delta nos ta, tres bia ocho sero dos sero sero, sinku 27 83 56 simultaneamente ku Delta i awe nos tin e liñanan habrí. Pues aki ratu abo por yama pa duna bo opinion, bo pensamentu, bo idea riba e programa i riba kiko nos por logra. Nos page, página na Facebook ta Huug Lopez na Palabra pa Nobo Generashon. Esei ora nos bai riba e page ei, nos ta haña tur e programanan, tur e 140 i awe 141 programa riba e página ei. I nos email adrès, nos email adrès ta nobogeneracion at gmail dot com. Ei, abou riba e pantaya e ta koriendo atrobe. Danki Shudeska. Mi a bisa kaba ku nos a kambia, kambia, nos ta tin kambio di alineashon awe, di Grafa pa Shudeska. I. Nobogeneracion at gmail dot com ta nos email adres. Prome ku nos bai e break, e topiko naturalmente, pero un par di saludo prome. Ayera Caleb, yu di Hugje, ken mi nietu a hasi aña ayera. Un pabien pa Caleb. Un pabien pa Caleb i naturalmente pa Hugje ku hopi biaha ta den sintonia i tambe ta skucha e programa despues ora e hañ'é den su telefon. Awe, mi ruman muhé stimá, òf un di mi ruman muhénan stimá, hasi aña ku ta Yvette. Yvette, pabien hopi aña mas di bida, ku bendishon di Señor, ku salú, amor i prosperidat pa bo tambe. Djasabra nos tabata na Wechi. I nos ta bin bek riba e parti ei un djis aki den ora nos kuminsá ku e tópiko. Shurandy Manuel, bo nochi. Bernadette van Heel, bo nochi. Danki pa bosnan sintonia. I ku e pas di Señor sea ku bosnan. I un notisia un tiki mas Tristu, kaminda kaminda Silfried Pieters su yu den un atrako no t'ei mas. Kondolensia i forsa na Silfried i su i su famia ku e pèrdida i nos ta sigui dal bai. Kosnan ta pasa, pero nos tin ku sigui bai dilanti. Nada ta sosodé por nada. Pues esei nos tin ku hasi i sigui bai dilanti. Wewe Koos, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Nos tópiko pa awe nochi, nos ke papia un rato riba miedu tambe. Nos ke papia riba miedu, pero nos ta hab, mientrastantu nos ta papiando riba miedu, nos lo tuma e e yamadanan tambe pa duna bo pensamentu i bo idea. Pues, nos ta bai e break i nos ta bini bek despues di e break. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Den e programa Huug Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generacion. Y prome cu nos papia riba miedu y e yamadanan, nos ke papia riba wechi. Djasabra ta tin un encuentro cu habitantenan di Gato na Landhuis Wechi y nos tambe tabata presente. Y nos tin cu bisa cu e encuentro aki tabata hopi positivo y ta tin hopi habitante di hopi habitante di Gato tambe a asisti. Y aki e comision di habitantenan di bario di Gato a organisá e enkuentro aki huntu ku e fundashon ku tin ku regulá e hür, e diferente otro kosnan ku tin den Gato i pa despues duna korte tur e loke nan a haña sa i tur e inventarisashon i registrashon ku nan tin. Pero nos ke para ketu riba E komishon ku ta buskando pa uni e abitantenan di Gato. Un bon trabou, un trabou difísil, pero no imposibel. I aki nos tin ku bisa dal bai, dal bai, forsa i laga un mente habrí positivo guia bosnan den nòmber di Señor. Den e enkuentro aki e fundashon a duna e abitantenan tur oportunidat pa trese nan puntonan, nan sugerensianan dilanti i nos a gosa e forma ku el a bai. I ora a bini riba e asuntu di e famianan, ken ta doño etsetera, mester a abstené for di esei pasobra esei ta un otro nivel. Esei esei ta e nivel kaminda korte ta tratando e parti ei. Pues e asuntu di doño di gato i wechi no ta kla ainda pasobra tin un komishon tambe hudisial buskando informashon pa bini ku un sentensia tambe riba e parti aki. I nos tin ku bisa, esaki ta nos opinion, lòs for di abitantenan, lòs ku pa motibu di gañamentu. E trabou aki ta un trabou hopi difísil, un kabuya duru pa por sali afó, pasobra hopi gañamentu, hopi kosnan fraudulente a tuma lugá, hopi korupshon a tuma lugá durante e añanan aki entre famianan, entre polítikonan di ántes i djawor. Hopi sèn ta wòrdu envolví den esaki. Kaminda abogadonan tambe ta gana bòshi sèn pasobra korte no ke òf gobièrnu no ke tuma òf manda e diferente dokumentonan òf diferente informashonnan pa korte pa nan por tuma un desishon den e kaso aki. Nos no ta bai den e disputa ei meskos ku e e fundashon djasabra nochi no a drenta den e disputa, nos ta laga esei pa e pa e pa korte. tuma desishon riba esei. Pero un kos si nos tin ku bisa, hopi habitante di Gato tabata presente, e reunion a bai hopi positivo den bon esfera, kaminda hopi informashon a wòrdu duná a base tambe di e preguntanan ku e habitantenan òf e presentenan a hasi na e fundashon. Pues, forsa na e komishon aki di habitantenan di bario di Gato i nos ta sigui e desaroyo aki pa en bèrdat nos tambe por duna nos pensamentu riba esaki. Chichi Antonia, bonochi, danki pa bo sintonia. Arroyo PG tambe ta den sintonia, danki pa bosnan sintonia i ku e pas di Señor keda ku bosnan. Ora nos papia di miedu, esaki ta e tópiko ku nos ke papia mientrastantu ku e yamada lo por drenta. Ora nos papia di miedu, nos tin ku bin bèk atrobe loke nos a papia siman pasá i loke nos a papia tres siman pasá den nos programa 138 i nos programa 140. Nos a hasi dos pregunta. Nos hasi dos pregunta. Tuma òf fia sèn di Hulanda anto sigui ta katibu òf hasi nos mes kos anto bira liber? Dos pregunta nos a hasi fei tres siman pasá. Nos ta bin bek riba e parti ei ora nos papia di e parti di gobernashon. Pero awor aki ta na abo. Nos ta tin Hubert Cristina ku Disrael Orfelin den nos programa ku tambe a papia riba kaminda pa libertat. E kaminda pa libertat pa en bèrdat nos ta liber. Nos no tin e mente di e katibu mas, ku nos no mester ta enkadená mas, pa nos no mester ta mará mas na e asina yamá mama patria. Pasobra e mama patria ei no t'ei pa nos. E mama patria ku ta Hulanda ta pa Hulanda su bienestar, Hulanda su hendenan, no pa nos. I ta nos mester hasi. Ta mesun kos ku ora nos sali di kas di nos mayornan, nos mes tin ku forma nos bibá. Ta mesun kos Hulanda mester a hasi, mester a duna nos e tools. Awor nos mester a kapta i wak kiko ta bon pa nos, pa nos por hasi i pa nos por para riba nos mes pia, den nos mes sapatu. Pero ketu bai nos ta yorando Hulanda pa sèn, ketu bai nos ta yorando Hulanda pa yuda nos, ketu bai nos ta yamando Hulanda pa ta pa ta tuma kòntròl riba nos. Anto kiko nos mes komo siudadano, kiko nos mes komo abidantenan di Kòrsou ta hasi? Frankie Lopez, danki pa bo pa bo sintonia i danki pa bo mensahenan ku bo manda pa mi. Pues, katibu nos ke sigui ta kolonisá òf nos mester ta liber pa nos hasi nos mes kosnan? I manera nos a bisa, no por imponé ningun doktrina, ningun sistema riba ningun pais dor di otro pais. Kada pais mester buska su mes direkshon i nos mes mester buska nos mes direkshon. Tambe ku ku sugerensia, ku konseho di otronan, no di Hulanda so, di Merka, Venezuela, tur kaminda rònt mundu por duna nos konseho i sugerensia, pero ta nos tin ku deliñá e pasonan, nos mester deliñá e kaminda pa nos por kana, i den esaki nos ta djakuerdo ku Hubert Cristina i su fundashon Kaminda pa Libertat, kaminda nos mester ta liber. Nos ta hip hip hurá, e promé tranche a yega. Pero, kiko esei ta pone nos hasi ora nos sigui ku un koho ku ta mara nos na man i na man i pia na Hulanda atrobe pa nos por keda kolonia di Hulanda, pa nos por keda. bou di e yugo hulandes ku no ta nada nada bon pa nos, pasobra nos a mira den e tempu di sklabitut kon nan a hòrta, kon nan a pirateá nos kosnan hiba Europa, kaminda nan ta plei moyo yònge, kaminda nan ta gosa di nos rikesanan. Anto, ketu bai e kos ei ta tumando lugá. Anto ora nos kompará e tempu ya ántes ku e tempu awor, nada no a kambia, pasobra nos mes ta aseptá pa keda enkandená, ta nos mes ta aseptá pa keda mará, ta nos mes ta keda den e yugo hulandes sin kibra e kadenanan pa nos por para riba nos mes pia. I ora nos wak ántes ku nos mira ta tin e shon i e shon a krea su bomba i su bitó pa pa protegé kontra e katibunan ku tabata den su poder. Pasobra en bèrdat Katibunan hende tabata den poder di e shon. E shon mester a bisa kiko e katibu por a hasi. E shon mester a bisa kiko e katibu por a papia. Tur e kosnan aki, anto tur esakinan a wòrdu hinká den nos for di Hulanda, for di Europa. Ora nos wak awe, nos ta mira mesun kos. Nos ta mira Hulanda komo e shon. Nos ta mira nos gobernashon, nos gobernantenan komo e vitó i e bomba. Anto nos ta mira e pueblo komo e katibu. Nada no a kambia. E fundashon Libertat òf Na Kaminda pa Libertat Bou di Bryson a hasi su nan huiswerk i nan a ripará òf nan a haña sa for di Nashonnan Uní ku nos no a wòrdu dekolonisá nunka. Kwen ketu bai nos ta bou di Hulanda. Ketu bai nos ta handje ophouden na Hulanda. Anto Hulanda ta esun ku ta dikta riba nos, ku ta dominá nos ketu bai i nos tin hendenan na Kòrsou aki ku ta aseptando pa Hulanda dominá nos i sigui kontrolá nos i sigui hasi pa nos. Insólito e kos ei ta. Kimen tur e hendenan ku ta koriendo tras di Hulanda, kimen nan mes no por para riba nan mes pia. Nan mes no por hasi pa en bèrdat nos por ta liber. No! Nos ta koriendo tras di Hulanda pa Hulanda hasi pa nos. Ta mesun kos ku e chòler ku ta koriendo tras di esunnan ku tin pa haña kos, pa haña. Ki dia nos mes ta aktua? Ki dia nos mes ta hasi pa nos mes para riba nos mes pia? Ta p'esei e dos preguntanan. Ta p'esei e dos preguntanan. Keda fia, keda haña di Hulanda i sigui ta katibu kolonisá? Òf nos mes hasi pa nos por logra bira liber pará den nos mes sapatu? Hasi e pregunta na bo mes. Bo tin mester di kontestá ami. Hasié pa bo mes. Anto pa nos logra e kosnan ei nos mester uni forsa. Manera nos a bisa, ohalá mare nos tabata kapas di uni forsa. Ki dushi ki ki dushi i ki bon nos porvenir i bienestar lo ta, pasobra nos sa ta lo nos sa ta ken nos ta, lo nos sa ta kiko nos a bin hasi i lo nos sa unda nos ta bai. T'esei ta loke nos mester wak. Si nos no sa unda nos ta bai, si nos òf si nos no sa ta ken nos ta, kon nos por sa unda nos ta bai? Kon nos por sa ta ken nos ta pa nos por yega na e solushon ku nos mester logra òf ku nos ta anhelá? Anto esei ta e parti ku nos tin ku papia riba dje. E sklabitut moderno ku nos ta den mester wòrdu kibrá. Nos no ta meskos manera ántes. Nos ta den un evolushon. I e evolushon ei ta pone ku nos mester kambia nos mentalidat, kambia nos forma di pensa pa nos por logra e loke nos ke, pa nos ta liber. Daniel Antonio Mavares Delgado mi pitcher. Saludos para todos en Barranquilla. Y seguimos en Papiamento. Pues, aki nos ta mira atrobe unda e miedu ta sali, unda e miedu ta brota bin ariba. Pasobra ántes e shon ta tin miedu di e katibunan, meskos ku e katibunan ta tin miedu di e shon. Pero e shon tabata unu ku su famia, ku por ta un sinku hende mas, pero e katibunan tabata shen òf mas. Anto shen òf mas hende tin miedu di un grupitu di un grupito sin por hasi nada? Anto e grupito ei òf e shen hendenan ei a wòrdu siñá kon pa no konfia su bròder, kon pa no konfia su ruman, kon pa no konfia su kompatriota, pero aseptá tur kos ku e shon bisa òf hasi. Anto awor aki nos ta den e sklabitut moderno. E sklabitut moderno kaminda ainda nos ta mará na man i pia na Hulanda, sin ku nos por bira liber, sin ku nos por liberá nos mes for di e miedu ku nos tin pa Hulanda. Pasobra si Hulanda laga laga nos bai, kiko nos ta bai hasi? Esei ta preguntanan ku ta lanta. Pero awor nos nos no konosé nos mes. Nos no sa e poder ku nos mes tin den nos man. Nos no sa e poder ku nos tin den nos mente pa nos por hasi i aktua i hasi e kosnan ku nos mester hasi. Anto einan ta loke nos ta papiando riba dje. Nos a yega na un gobernashon pa nos por logra kambio, pasobra henter pueblo a pidi, a sklama pa un kambio. Pero, ora nos a vota, nos ta mira ku e gobernashon ku nos a buska no ke kambio, nan ke sigui wòrdu kolonisá, nan ke sigui wòrdu sklabisá, nan ke sigui ta e katibu di Hulanda, e bou di e dominio di Hulanda. Anto nos ta hip hip hurá, promé transhe a yega. Anto nos ta meskos ku e mendigo, nos ta meskos ku e chòler ku ta pidi, pidi, pidi i no ta hasi nada pa su pa su bon. No ta hasi nada pa e por logra den e mundu aki, den e bida aki. Anto einan nos ta papia riba miedu. Manera nos a bisa awor ei, e miedu ta sali for di un preokupashon, for di un hansha. Anto e miedu ei ta un enemigu mortal, un enemigu grandi ku nos tin. Anto ora nos wak e partinan ei, nos ta mira ku ta nos, ta nos mes ta krea e miedu. Ta nos mes ta krea miedu den nos, nos ta krea miedu den otro, i den nos pensamentunan nos ta krea miedu den e e e almanan spiritual ku tin. Den e regionnan spiritual ku tin. Anto ta nos mes nos tin ku wak. Nos tin ku wak nos mes promé, promé ku nos wak otronan. Nos emoshonnan. Ami semper ta bisa, nos no mester tin emoshon ni sentimentu. Pasobra e emoshon ku e sintimentu ta hiba bo den un kaminda ku ku konsekuensianan ku abo lo no ke ta den. I nos ta mira esei ketu bai. Ta p'esei nos mester kambia nos pensamentunan negativo pa e pensamentu positivo. Anto ora nos kambia e pensamentunan negativo pa esunnan positivo, kaminda nos por bisa ku nos por, ami por, ami ta. Poderoso. Ami por hasi tur e kosnan ei. Ora nos hinkele den nos mente i nos kurason, nos ta mira ku nos por berdaderamente. Pero awor nos ta brua nos mes, nos ta konfundí nos mes i nos ta konfundí e otro. Nos ta grita na Dios, Djo laga e kos ei pasa, djo laga, pon'é den man di, pon'é den man di Dios. Awor ki dia abo ta bai karga e responsabilidat pa abo hasi, pa abo aktua? Anto einan ta e punto ku nos mester yega n'e. Einan kaminda nos mes mester aktua, kaminda nos mes mester hasi. Manera nan ta bisa na hulandes, Do je best and God do the rest. Pero abo tin ku kuminsá kana. Anto ora bo ta kuminsá, ora bo kuminsá kana bo por faya. Pero mihó faya i lanta bèk i sigui ku no hasi nada i keda den e roi, den e abismo ei. Pasobra si bo no hasi nada, bo no ta logra nada. Pero ora bo kuminsá dal stap pa bo yega ariba, lo bo yega ariba. I si huntu nos dal e stapnan aki, si huntu nos kèr pa otro, si huntu nos por soportá otro, traha ku otro, koperá ku otro, kompartí ku otro, nos ta mira kon nos ta logra nos meta. Awe tardi nos ta tin un kombersashon kaminda ta papia riba, no, pero e kos ei no por logra pasobra mundu ta asina. E no ta logra pasobra den nos mente nos a hinka e miedu ei ku no por logra. Pero si nos por logra, si nos por kambia nos mente pa esun positivo, nos lo logra tur kos. I manera nos ta bisa, ku yudansa di e spiritu santu ku ta den nos. Pasobra e konsenshi ei ku nos tin, e konsenshi ku nos mester tin pa nos por kaba ku miedu, pa kibra, eliminá e miedu, pa nos por bira positivo, un hende positivo ku sa kiko e ke i sa unda e ta bai, pa sa unda kiko e por logra, anto e ora bo ta mira ku nos lo por hasi tur e kosnan aki. Anto ora nos papia riba ku nos mes ta krea ansiedat, nos mes ta krea preokupashon, nos mes ta krea miedu den nos, pasobra ta nos mes ta hasi el pa nos mes, nos ta hasi el pa otro i nos ta hasi el for di otro. I tin hopi ehèmpel pa duna. Nos por duna tur ehèmpel, pero nos por duna algun ehèmpel riba e miedu i kon nos ta aseptá ku nos ta mediokre i yen di miedu. Pasobra ora nos papia riba e miedu den nos, nos tin miedu di dal stap. Nos tin miedu di riska. Nos tin miedu di hasi algu pa wak si en bèrdat si e ta eksitoso. Pero pa nos dal e stap, nos mester plania tambe, nos mester tin un vishon. Nos mester sa kiko nos ke logra. Nos mester sa kiko nos meta ta pa nos por logra e parti ei. I ora nos sa, nos tin un plan, nos tin un vishon, nos ta kana den e plan ei, e mishon ku nos mester pa kana den, pa en bèrdat nos logra e loke nos nos meta ta. Pero, si nos no tin un plan, si nos no tin un vishon, si nos no sa unda nos ta bai, nos ta keda dualu Nos ta keda dualu sin logra e meta ku nos tin. Anto esei ta un dje miedunan ku nos mes ta kana kuné, nos mes a krea den nos. No, nos no por, nos no por. Anto ora bo bisa nos no por òf ami no por, naturalmente bo no por nada. Pero ora bo bisa mi por i lo mi logra, lo mi hasiel. I nos tin hopi Yu Kòrsou òf kurasoleño ku a logra. Rònt mundu tin hopi hende ku a logra. Nos tambe por, pasobra nos tambe a haña un mente i un kurason pa nos por dal bai pa nos hasi. Nos ta hinka miedu den otro. Un covid Un covid diesnuebe ku a bin trende a sele nan Dios. Pero covid no ta un Dios, ta un enfermedat. Ta un enfermedat ku nos mester por dominá, ku nos por likidá fo'i nos. Anto ta bini ku un bakuna, un bakuna kontra un covid, kaminda nos mes mester hasi, nos mes mester aktua pa nos ta salú. Anto ora nos ta salú, nos ta kombatí tur enfermedat, tur malesa ku por bin serka nos, i asta ta wòrdu a wòrdu skibí ku armanan formá kontra nos lo no progresá. Lo no progresá si nos tin fe, speransa i nos aktua pa bon den loke nos ta hasiendo. Anto kada biaha ku nos pensa so negativo, negativismo ta bin bèk riba nos i ta dal nos bèk. Ta p'esei nos tin ku papia di positivismo. Ta p'esei nos tin ku hasi kosnan positivo. I ora un hende ta hasiendo kos negativo, kambi'ele, korigi'ele pa e por pensa tambe positivo, manera abo lo pensa positivo. Ora nos tin un yu, nos ta hiba e yu ei skol tur meinta. Pero ta yega ai ai un dia ta yega ku e yu ei lo mester bai su so. I laga nos bisa bo a hib'el tres luna largu. E mucha lo mester sa e kaminda di skol pa kas òf kas pa skol i kas skol pa kas. Un dia ta yega ku abo lo no por hib'é i e tin ku bai su so. Awor bo ta lag'é bai su so, pero bo ta man na kabes, pasobra pa un kos no sosodé. Djo laga nada pas'é, djo laga e kana bon, djo laga kiko, djo laga kiko. Djos kiko, abo mester pensa positivo, abo mester hasi e kosnan korekto. Sí, bo a dun'ele un responsabilidat pa e bai skol su so. Anto e mester a siña kon e yega na kon e yega skol su so. I abo mester apoy'ele den bo mente. No ku miedu, pero ku positivismo. Mi yu ta bayendo skol, den nòmber di Señor e lo yega skol, e lo yega skol sano i salvo. Pasobra e sa e kaminda. El a konosé e kaminda. I e mesun kos, e yunan t'ei pa wòrdu yudá. E yunan t'ei pa wòrdu eduká. E yunan ei mester wòrdu eduká pa dia ku nan sali for di bo kas, ku nan por para riba nan mes pia, sin miedu. Pasobra nan sa i nan a pasa den tur e eksperensianan ei den kas pa nan por sa kiko mester sosodé ora nan bai over na nan mes kas. Pero ora nos hinka miedu den nan ku nan no por nada òf nan tin ku sera boka pasobra hende grandi ta papia, nan tin nada nada di bisa, kaminda bo no bo no respetá nan pa nan por respetá abo. Anto rei nan ta bai den negativismo tambe. Nan ta bai den kosnan robes tambe. Anto t'esei ta e kosnan ku nos tin ku warda nos yunan for di dje. Nos tin ku duna nan elogio. Nos mester duna nan atenshon. Nos mester duna nan amor. Pa en bèrdat nan por para riba nan mes pia. I ta mesun kos, Hulanda no a hasiel ku nos. Hulanda no a duna nos e amor ku atenshon. Nan a bini pa kita kos for di nos. I t'esei nos mester pensa den nos mente. Wak nos historia. Wak for di unda nos a bini. Wak ta ken nos ta i ken nos mester ta. En bèrdat, nos ta e famia kibrá ku a bini ku nan a trese akinan. Pero nos mester a por haña otro den un famia atrobe, un famia kurasaleño ku nos ta yama nos mes Yu di Kòrsou. Yu di Kòrsou. Nos ta yama nos mes Yu di Kòrsou, pero nos ta digno di ta Yu di Kòrsou? Nos ta hasiendo e kosnan pa nos por ta digno di ta Yu di Kòrsou? Laga mi ponele Yu di Dios, e kreashon ku nos ta. ku nos mester hasi e kosnan korekto, siendo tei pa otro, hasiendo pa otro, kompartiendo ku otro, koperando ku otro. T'esei ta e kosnan ku nos tin ku hasi pa en bèrdat nos ta un pueblo, pa en bèrdat nos ta un nashon, pa en bèrdat nos ta un un nashon kaminda en bèrdat nos por bisa nos ta yunan di e nashon aki i nos ta hasi pa nos por bai dilanti. Ora un hende awendia djis tosa òf nister, nos ta kore limpi bai lag'é, maske ta nos ruman, nos ta kore bai lag'é pa miedu di pegamentu, miedu di pega ku e por tin covid. Nos a hink'el den nos mente, e por tin covid. Kuen Covid ta mas grandi ku abo. Covid ta mas importante ku abo. Kaminda abo por bringa, abo por kibra Covid. No a base di bakuna, pero a base di bibamentu bon, komiendo salú, bebiendo salú. Anteori nos por drecha nos paden, drecha nos kurpa pa en bèrdat nos por kana. Mi no ta bayendo den e direkshon òf drenta den e profundidat di bakuna si ta bon òf bakuna no ta bon, nò. Solamente mi ta bisa kon nos mester biba ku otro pa en bèrdat nos no por haña e diferente kosnan aki. E enfermedatnan no ta di nos. Nan a wòrdu kreá den nos. Nan a wòrdu kreá pa mata nos, pero ta nos mester ta sa kon nos tin ku kombatí e enfermedatnan aki. Nos mester sa kon nos ta kombatí e malesanan aki pa nos ta viktorioso, pa nos ta vensedor, pa nos ta ganadó. Ta manera nos tin miedu pa muri. Miedu pa muri, pero bo dia ta yega. Bo dia tambe ta yega òf dor di outo òf dor di un infarto di kurason òf di un atake selebral òf whatever, whatever. Bo dia tambe ta yega pa muri, pero abo mester kuida pa bo sa unda bo ta bai i pa bo biba largu. Maske bo biba, maske e edat no ta konta, pasobra bo por muri ku noventa aña, bo por muri ku binti aña, bo por muri ku dies aña, esei no ta den bo man. Pues, abo tin ku hasi pa bo ta salú i trata pa ta mas salú posibel pa en bèrdat dia ku e dia yega bo por bai trankil pasobra bo sa ku bo a biba korekto i bo a biba bon. Kimen Nos por papia hopi riba miedu i nos ta wardando ke ta bai riba yamadanan, pero e yamadanan no ta drenta. Pero esei no ta nada, nos ta prepará tur biaha pa nos por bini akinan. I si ku òf sin yamada nos tin nos pensamentu, nos tin nos programa kaminda nos mester por trata di habri bo wowo, mustra bo e kaminda ku por otro. Tin hopi kaminda, manera nan ta bisa, tin hopi kaminda ku ta guia su mes pa Roma. Vele wegen leiden naar Rome. Anto nos tin ku usa e kamindanan ei pa nos por yega Roma. Nos tin ku hasiel huntu sí. Hopi idea, hopi pensamentu, pone nan huntu pa nos por haña e kaminda pa nos por logra e bienestar i porvenir ku nos ke buska. Anto ta esei, p'esei nos ta aki pa nos por hasiel pa otro ku otro, pa nos por logra e porvenir. Anto ora nos pensa riba e kosnan ei. Nos mester bisa ku nos no mester tin miedu. Si nos ta bibando positivo, si nos ta hasiendo kosnan positivo, nos no mester tin miedu di nada. I niun hende no por hinka miedu den nos tampoko, pasobra nos ta pará den nos sapatu. Nos sa ta ken nos ta. Nos sa unda nos ta bai. Ta mesun kos si bo ke bai di Oostpunt pa Westpunt. Anto nan bin desfiá bo pa bo bai nort. Abo sa ku abo tin ku bai Westpunt. Ke nan no mag desfiá bo òf hinka miedu den bo ku bo por yega Westpunt. Pero bo tin ku sigui dal bai. Maske kuantu traba, maske kuantu opstákulo tin riba e kaminda, abo mester ta di focus pa bo logra yega e kaminda ku bo ta bai. I t'esei ta loke nos tin ku hasi ku e pueblo aki, ku abo, ku ami, ku nos, pa nos por logra e porvenir, e bienestar di e Kurasaleño. I tur hende ku bini aki mester haña e nashonalidat kurasoleño. Nos tur mester bira unu, un yu di Kòrsou. Maske for di unda bo a bini, mester bira un yu di Kòrsou ku e mesun pensamentu, e mesun e mesun opinion pa kana kuné. Hip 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 hurá! Sèn a bin for di Hulanda. Hip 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 hurá! Sèn a bin for di Hulanda. Pero e sèn ei, e sèn ei ta pone ku nos ta keda katibu. E sèn ei ta pone ku nos ta keda dominá bou di Hulanda. Pasobra nos parlamento, nos gobernashon ku ta e bomba, e vitó, a aseptá un koho ku nan mes tabata kontra di dje. Nan tabata kontra di koho tempu nan tabata den oposishon. Awor aki nan ta den gobernashon i nan a aseptá e mesun kos ku nan tabata kontra di dje. Unda prinsipio a keda? Unda prinsipio a keda? Nos a tende un parlamento, un e parlamento kaminda parlamentarionan tabata hopi kurashi nan a papia. Hopi kurashi, mester pone koho un banda, Hulanda mester kiko, etcetera, etcetera, wak e pueblo, etcetera, etcetera. Pero na al final, na final di e anochi, kiko a pasa? Tur! Tur a vota pa aseptá Coho, a aseptá Che, a aseptá IMF, a aseptá CFT, a aseptá Rijkswet, a aseptá Landspakket. Tur! Henter e parlamento. Por fin nos por bisa, si bo ke wak e parti positivo, e parlamento tabata unánimamente a tuma un desishon unánimamente. Tur a bai djakuerdo pa kòrta nos pueblo. Tur a bai djakuerdo pa strangulá nos pueblo. Tur a bai djakuerdo pa mantené nos pueblo enkandená na Hulanda. Anto t'esei, p'esei nos a vota, p'esei nos a vota. Awor a haña transhe. Sèn a bini. Pa ken tur e sènnan aki ta bai? A strukturá pa sa kon e sèn ta wòrdu repartí? Òf ta Hulanda mester bin pa bisa nos ken mester haña sèn ken no? T'esei ta e problema ku nos tin pasobra nos no tin un plan pa Kòrsou. Nos no sa kiko nos tin ku negoshá te pa nos por renegoshá. Nos no sa e nesesidat ku nos tin den nos den nos riba nos baranka, den nos pueblo. Nos no sa e nesesidat ku tin. Nos no sa e doló ku tin den nos komunidat. Pero ke renegoshá. Kon bo por renegoshá i nunka bo a negoshá? Nunka bo no ta tin un plan, nunka bo no ta tin un vishon, nunka bo no hasi nada pa sa e doló tambe. pa en bèrdat bo por para duru riba e loke bo mester pa bo pueblo. No! Handje ophouden no trobe. Fo'i 54 nos ta bezig ta handje ophouden. Mendigo nos ta. Duna nos, duna nos, duna nos! Ki ora nos responsabilidat ta lanta pa nos hasi pa nos mes? Ki dia nos ta hasi esaki? Awor sèn ta bini. E sèn ei ta eliminá desempleo? E sèn ei ta ta eliminá desempleo? E ta likidá desempleo ku hendenan por haña trabou? E sèn ei ta pa krea trabou pa hende por biba un bida na drechi? E sèn ei ta konsolá òf ta saka e hendenan den nesesidat for di e doló i e nesesidat ku nan ta den? E sèn ku nan ta bin, Asmara Today, danki pa bo sintonia. E sèn ei ku a ku ta bini, pa ken e ta bai bini i pa kua yudansa e ta bai bin? Anto e ora ei nos tin ku pensa pa nos mes, Nos a vota korektamente? Nos a bai un elekshon, nos a skohe e bon hendenan pa ta nos gobernante, pa ta nos representantenan? Hasi e duna bo mes e kontesta. Duna bo mes e kontesta. Pensa! Ta p'esei nos ta papiando riba un pueblo eduká, un pueblo informá, un pueblo habrí pa kambio. Anto nos tur mester por ta eduká, nos tur mester por ta informá, nos tur mester ta habrí pa tende i respetá otronan su opinion. Pero, si nos no hasi nada dje kosnan, nos ta keda ignorante, nos ta keda bobo i nos ta laga otro disidí pa nos. Nos ta laga otro dominá nos. Nos ta laga otro hasi pa nos. Anto ki dia nos mes ta kuminsá aktua? Ki dia nos mes ta sali for di kas di mamai ku papai i lanta nos mes hogar? Ki dia nos ta bira e pueblo uní ku ta bisa nan ta yu di Kòrsou? Ki dia? Ki dia? Ki dia? Ta preguntanan ku ta bini ketu bai dilanti. Ki dia? Ki dia? Ki dia nos ta hasi haña e oportunidat pa kambia nos mente, nos mentalidat? Ki dia? Ora nos wak riba Facebook òf e talkshownan, tur hende ta grita pa loko. Yen payasada sin a profundisá den e kosnan aki. Asta gobernantenan ta pone nan mes riba riba Facebook awor pa play the good guy. Kon mi kon mi tabata? Kon kiko mi a hasi bon? Kiko? Pero e trabou ku mester wòrdu hasí, e responsabilidat ku nos tin ku karga, nos no ta karg'el. Nos no ta hasiendo nada pa e pueblo aki. Ta p'esei E pueblo, abo, ami, nos, mester lanta den un union a base di loke nos ke, nos ta anhelá. Ami no ta den posishon ei. Mi por yega den posishon ei ku bo sosten. Ku bo sosten lo mi por yega. I e pensamentunan ku mi tin, nan ta bisa mi mi ta loko. Pero tur ta posibel. Tur kos ta posibel. Si nos tin fe, si nos tin konfiansa. Nos mester tin fe òf konfiansa den nos mes ku nos por. Nos mester tin fe ku nos por logra den nòmber di Señor. Anto ora nos ta mira, i e ideanan lo bin di mes, anto ora nos ta mira kon huntu nos lo por nos lo por kambia E situashon degenerando ku nos ta degenerando aki, kambi'ele pa hasiele unu poderoso. Kambi'ele pa hasiele un bon. Kambi'ele kaminda nos lo tin un progreso, bienestar bon pa nos pueblo. I no manera algun hende òf algun gobernantenan ta grita, Ekonomia, ekonomia, ekonomia. Ekonomia ta bai krese, ekonomia ta bai krese, pero bo no hasi nada pa e ekonomia krese. E ekonomia ku mester krese, e mester krese seka nos mes promé. Kada un di nos mester hasi algu i nos tin e talentonan pa hasiel, nos mester hasi algu pa nos por abastesé nos mes. Nos mester por hasi algu pa en bèrdat nos por biba na drechi. Anto tin hopi trabou, hopi kos pa hasi aki na Kòrsou. Pero nos tin ku bai think out of the box, nos tin ku bai pensa, nos tin ku bin ku ideanan i nos tin hopi hende ku hopi bon idea. Pero nos ta pidi, nos ta pidi, nos ke haña so. Nos mes no ke Stof nos karson i lanta i hasi. Nos ke onderstand, nos tin uitkering, nos ke derecho, pero e obligashonnan ku nos tin, ku nos òf nos mester tin, nos ta lubidá riba nan. Ta p'esei nos ta papiando riba e kosnan aki tur siman. Awe nos a papia den nos programa number 141. I kada bia nos a papia riba union, amor, pas, hustisia. Ku e ingredientenan ei komo base nos por logra tur kos. Tur kos nos por logra ku e kosnan ei, e ingredientenan ei komo base, komo fundeshi. Kaminda konfiansa i rèspèt Disiplina, responsabilidat ta hunga un ròl hopi grandi tambe. Anto banda di tur e kosnan ei, e kòntròl ku mester tin ku no t'ei. Na kuminsamentu en bèrdat mester tin kòntròl, òf tur ora bai mester tin kòntròl bèrdat. Pero awor aki nos mester tin un kòntròl severo. Ta p'esei nos ta korupto, pasobra no tin kòntròl. Esei mi ke duna un ehèmpel. Nos minister, nos flamante minister a bai para pa wak asfalt kai den buraku. Pero aki dos siman e burakunan t'ei atrobe. Pasobra mi no ta ingeniero, mi no ta ingeniero. Pero e loke a hasi nos a mira ku eksperensia tur e tempunan aki ku a pasa, ku ora bo yena breu den un buraku, despues di un despues di un par di dia e burakunan ei a wòrdu kreá atrobe. Nos mester buska un otro forma tòg. Dikon na Merka, dikon na Hulanda, dikon na Colombia tin e kareteranan kaminda no tin buraku? Pasobra nan a hasi un bon trabou i ta tin hende ku a kontrolá. Aki nos ta laga kompanianan basha breu i nos no ta kontrolá wak si e breu ta bon, si e midí ta bon òf si e trabou a wòrdu hasí bon. Anto ta bin meerwerk. Anto e meerwerk ta pone manera hospital ku mas sèn mester wòrdu hinká aden pa kumpinchinan atrobe. Anto e nos ta haña nos mes den un pais korupto, yen di froude, pasobra nos no tin kòntròl riba loke nos ta hasi. Pues, si nos basha breu den buraku i no hasi nada, no stampe, no hasi nada kuné, e buraku ta wòrdu kreá atrobe. Pues, ban pensa otro. Ban kambia nos pensamentunan. Bai wak, ban wak otro kaminda kon nan ta hasiele. Nos no mester kopia, pero a lo ménos nos mester por sa si kiko nan a hasi pa en bèrdat no krea buraku den kaminda. Kaminda nos ta mira un kaminda yen di buraku, anto ta tapa buraku so. Tapa buraku na lugá di kòrta, saka e parti afó i drech'el den su totalidat. Awor por tin kuater fase, manera manera e minister a bisa. Pero ki dia ta yega na fase dos? Ki dia ta yega na fase kuater? Ora nan ta bisa ku no tin sèn. Awor, transhe ta bin. Transhe ta bin. Hip hip hura! Otro siman lo nos no t'ei. Otro siman nos tambe ta tuma un siman di sosiego i nos lo ta bek aki dos siman. Awe atrobe nos a kere i nos a konfia ku hende lo yama. Pero e programa aki no ta manera e otro talk shownan kaminda tur hende ta papia pa loko i sin direkshon. Aki nos ta purba di ta hopi dirigí. Aki nos ta purba di duna direkshon pa nos sa kon otro tambe por hasi i no keda den e tempu e loke nos tabata hasi ántes. Nos mester kambia nos pensamentu. Ora bo keda wak patras, bo ta keda stanká den e wakmentu patras. Anto bo no ta bai dilanti nunka, pasobra ora bo keda wak patras i bo ke kana, bo ta trompeká, bo ta dal abou. Anto esei no ta e loke mester tuma lugá na e lugá aki. Pues, otro siman lo nos no t'ei. Yvonne Mambi, danki pa bo sintonia tambe. I nos lo t'ei bèk kuminsamentu di ougùstùs. Dia sinku di ougùstùs nos lo ta bèk atrobe den Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta konfia ku e programa aki tabata na bo agrado. Niun hende no a yama, esei pa nos no ta no ta problema, nos ta sigui dal bai. Nos sa ku nos tambe ta kanando riba un bon kaminda pa libertat i nos ke pa abo tambe ta liber. I ta p'esei nos ta usando e programa aki òf e ora aki pa por duna abo algu pa pensa riba, algu pa hasi, algu pa aktua. Anto, ojalá mare nos por uni forsa pa nos por bira e yu Kòrsou digno pa ta yu'i Kòrsou. Te otro aki dos siman, ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Chau chau. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.